Awas sana, awas. Ya Allah, mudah-mudahan si Mamat enteng jodohnya. Si Titin mau kek gitu sama si Mamat. Kalau dia mau, ya Allah seneng amat deh. Hati gue dah. Apa aja yang dia mau gue kasih dah. Mana dek mana anak kambing saya. Anak kambing saya namanya si Beken. Mana dek mana temen akrab saya. Temen akrab saya namanya si Beken. Ayo sini lah. Iya, Nyak. Bentar ya, Ken. Gue dipanggil Minyak. Ciao. Apa yang gue bilang? Mandi sana, mandi. Kenapa emang? Bau bandot. Sana mandi. Enggak bau bandot, enggak apa kok. Ya, mandi, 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 mandi. Minyak pelan-pelan dong. Halo. Mandi lagi, mandi lagi. Cuci muka lagi, cuci muka lagi. Mana ya Tommy, kok gini hari belum datang? Iya tuh. Tommy siapa? Abangnya Titin. Gua kira gacoan loh. Barangkali dia nungguin di depan ya. Gue lihat dulu ya. Bentar, Be. Emangnya Neng Titin belum punya gacoan? Belum, Be. Saya belum sempet mikirin yang begituan. Diminum, Neng. Makasih, Nya. Tua-tua, masih genit aja. Apa-apaan ini? Babe paye, minyak kau. Abang masih mata keranjang aja sih. Yang mata keranjang siapa? Siapa? Nanti tadi tanya-tanya si Titin, udah punya gacoan apa belum, Neng? Tuh, kan gue pengen tahu si Titin udah punya gacoan apa belum. Kalau belum punya gacoan, abang mau jadi gacoannya? Iya, hah? Ya enggak. Kalau Titin belum punya gacoan, kan gue bisa sodorin sama si Mamat. Bah, alasan. Ya, mulain sekarang abang kagak boleh keluar. Di kamar aja. Jas gue, jas gue. Rasain lu. Lu pakai aja nih. Hah? Ini pakai ini aja. Apa-apaannya? Malu-maluin pakaian ginian. Ingat, lu mau nurut apa kagak banyak? Tuh, dikit-dikit ngancem sih, Nya. Oke, pakai aja. Aduh. Ah, lagian pakaian babek kegedean nih. Gak apa-apa, gede dikit. Gombrong begini. Ah. Malu ntar nih, Nya, nih. Nah, apa katanya? Kayak saudagar lu pakai pakaian begini. Saudagar, kayak orang-orang kan sawe. Ah. Kenapa sih? Si Tommy mana sih kagak datang-datang? Emang payah. Berarti dia nggak setia tuh. Kuyak lu ah. Kok marah sih? Mau kemana, Bang? Mau. Duh lah, kagak salah nih. Jangan pada bengong aja kalau udah amprok. Ayo minum, Neng, minum, Neng. Iya. Iya, seadanya ya. Kambingnya udah saya anterin. Iya, udah tahu. Sono, sono. Jaga kios aja sono. Eh, gua keprak lu sono. Sono, sono, sono. Kena lo. Ini, minum, Neng, minum. Seadanya ya. Ayo, Tin. Kuenya mana, Mak? Ih, kagak ada, Nya. Iya, seadanya, Neng ya. Dia nggak tahu gua punya kunci serep. Mau beli kembang, Om? Ah, enggak. Bang, apa betul nih rumahnya Halimeh? Iya. Om siapa? Aduh, saya Bangnya Titin. Oh, abangnya Titin. Mau cari Titin apa Halimeh? Ya, dua-duanya deh. Lama amat sih kesininya. Gua ngeper sama babe lu. Ya udah, yuk. Tumbenan si Lime ngajak temennya laki-laki. Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalin abang gue, manyak gue. Abangnya Titin. Tommy. Ahmadun alias Mamat. Nih nyak gue. Ya. Iya, duduk deh, duduk. Nur. Iya, Bang. Sini lo. Tua juga lo masih cengengesan sama anak muda. Emang ayah kenapa? Hah? Tunggu. Jos. Iya, Bang. Sini. Si Polo sampai Ginari belum pulang, kemana? Nyasar kali, Bang. Nyasar. Lo ngomong begitu terus sih. Dilawan penyakit tuh. Habis gimana dong? Dilawan. Lo ikutin gue ya. Iya. Makan. Mama makan. Mama makan, gue garot sekalian lo. Makan. Makan. Nah, begitu. Bisa, Bang, ya? Iya, penyakit dilawan mestinya ya. Jadi lu nggak terus-terusan ngomong gagap begitu. Iya. Si Polo ngelantur kemana tuh anak? Jangan dia gempor, Bang. Kecapean. Lah, lo ngomong begitu lagi tuh gue tabok kalian ya. Untuk sepeda ke kota kan jauh, Bang. Gue khawatir sepedanya rusak, bannya kempes. Bisa jadi begitu. Terus didorong sepedanya sama Polo jalan kaki. Aduh, kesian juga tuh anak ya. Di mana orangnya? Enggak dulu, Pak. Oh iya. Ini, Pak, orangnya dari sore geletak aja di sini. Dari sore? Iya. Jangan-jangan dia pingsan. Atau orang gila. Ya kali. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Woi, bangun. Bangun. Maling! Maling! Maling rampok. Maling. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Saya ngimpi, Pak. Ngimpi? Nggih. Ngimpi dirampok, Pak. Tapi kenapa tidur di sini? Nganu mau pulang jalannya lali, Pak. Oh. Kesasar. Kesasar? Nggih. Saya boleh tidur sini ya, Pak? Boleh. Silakan, silakan. Bener, Pak. Iya. Boleh, Pak. Iya. Boleh ya? Boleh, Pak. Nggih. Loh. Kenapa ribuan semua, Pak? Nggak 50 ribuan aja, biar gampang dikantongin. Ah, enggak. Saya senang yang ribuan, biar kelihatannya banyak gitu. Bang Jos. Ya, Bang. Si Polo mana? Kok telat dia datang? Jangan-jangan nyasar loh. Kagak ah, masa naik bis kayak nyasar? Bukan, nah kita yang naik sepeda bisa sampai duluan. Dia naik bis masa belakangan. Jangan-jangan macet, Bang. Lu jangan liatin duit, keamanan gua lu jaga dong. Iya, Bang. Pokoknya beres, Bang. Bun. Saudara mau apa? Nganu, mau mencari Bang Mamat. Oh, saudara salah alamat. Di sini bukan Bang Mamat. Loh, katanya Moncos Bang Mamat di sini. Salah. Di sini bukan Bang Mamat. Iya toh Moncos iki. Ngasih alamat kok salah. Lah kalau begitu alamat ini salah toh, Pak? Memang ini alamat di sini. Loh, kalau gitu Bang Mamat di dalam no. Mungkin juga. Silakan masuk. Ah. Nyun sewu, Pak. Pintu dempet. Nah. Jos! Wah, Dian, tak goleki. Anu, aku terlambat, jalannya macet loh, Jos. Lama amat sih lo. Wow, macet toh. Ada apa ini, Pak? Kalau bicara dalam gedung pelan-pelan ya, Pak. Nggih, Pak. Bang. Lu ngomong kenceng-kenceng, lu kira hutan nih. Ah. Masih ya? Permisi. Gimana? Aman? Bang, aman. Aman, Bang. Ya udah. Gimana? Aman? Aman, Bang. Enak aja lu ngomong aman. Jangan lu, Bang. Jangan keluar lu, Bang. Biar ayah cek dulu, Bang. Saudara Mbak Golok ya? Bukan, Pak. Bisul, Pak. Oh. Golok, nah lu boncengin gue ya. Kok saya toh, Bang? Lo gantian. Tadi gue berangkatnya yang bonceng Bang Mamat. Sekarang lu yang bonceng Bang Mamat. Gue naik bis. Enak aja lu naik bis. Lu boncengin gue, lu ngawal gue. Ngawal, Bang. Iya, ntar kalau gue dirampok gimana? Wah, iya. Bener, Bang. Ya, Bang. Ayo. Ancos, lu di belakang gue dong. Lu di belakang gue. Eh, dia ke depan. Belak, eh, Oncos. Eh, Oncos. Sini. Bodoh banget kok. Ah, gitu. Moncos, waspada lo, jaga keselamatan gua. Aduh. Ah, piye toh, Bang? Piye-piye, gua yang jatuh lo, yang piye-piye. Ah, aduh. Duit gua mana? Duit? Hah? Duit gua mana? Lah iki? Oh iya. Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit. Saya juga nggak begitu ogah sama duit sih, Bang. Lo ikut-ikut aja lo. Yang penting kita udah selamat. Iya juga ya. Bang. Wah, Bang mana? Gimana, Mat? Beres. Baru aja ane datang dari bank. Ente datang. Nih, duitnya. Hitung dulu, siapa tahu kurang. Gue percaya sama lu dah. Kalau kita join, kita harus percaya sama teman kongsi kita, iya nggak? Iya. Ya, gue jalan dulu ya. Lu doain mudah-mudahan usaha kita lancar. Iya. Oh ya, ngomong-ngomong, ntar si Misar gue suruh bawa gambang kromong sama ondel-ondel yang kita beli. Lu simpen aja dulu. Nah, gue langsung ngurus order ke hotel. Besok kita ketemu lagi. Lu siapin dah tuh, bang, sama tanaman yang bakal kita sewain di hotel. Lu ngerti? Gue jalan dulu ya. Iya. Waduh, Bang Mamat jadi korban pisani. Hah? Pisani ki apa ta, Cos? Tipu sana, tipu sini. Oh, ngapusi ta? Iya. Wah, sana, Mas. Bener-bener bandel si Mamat. Kerjanya cuma mau ngabisin duit aja. Hati-hati ya naroknya. Iya, Bang. Segala barang-barang beginian dibawa kemari. Ntar gue bakar-bakarin nih. Ini juga apa nih? Setan dibawa kemari. Apa lu bilang? Apa lu? Apa lu bilang? Gue cekek juga lo. Gue cekek. Lu gak seneng? Gue seneng. Wah, udah datang perabotan. Iya, Bang Mat. Sudah beres semua nih alat-alat gambang kromongnya. Cepet banget. Siapa dulu dong? Manap kemana? Oh iya, lagi ngurus order ke hotel. Makanya saya mau nyusul. Saya jalan dulu ya. Ya udah sana. Ya Pak Rio. Terima kasih ya. Bang, bagus-bagus Bang ya. Iya. Masih baru sih ya. Masih baru. Pok lu mana? Tadi ada Bang, bantuin. Hah? Kok ada ondel-ondel di sana? Wah, hah? Iya itu Bang, emak gua juga. Ah, kenapa ya? Ah, Nyak. Aduh, kenapa Nyak? Hah? Ini siapa sih lo? Nakut-nakutin Nyak gua lo. Siapa nih? Aku Bang, aku Bang, Hah? Bang, aku Bang. Kurang ajar. Aduh, Bang. Lu goblok amat lu liat Nyak gua. Kalau jantungnya putus, gua putusin lo. Wong anu kok Bang dolanan mau ditauber ke sana, ibu malah jatuh di sini kok Bang. Ah, main-main ke anak kecil aja lo. Lu kan udah dongo emang dasar lu. Bang. Ah, ayo, cepetan angkat. Emak gua sakit begini. Nuwun sewu, Bu. Enak tau. Pinter juga lo main gendangnya. Nggih, Pak. Belajar di mana lo? Nganu dulu di kampung ikut kerawitan, Pak. Oh. Nah, sekarang Nggih. kita terusin ya. Nggih, nggih. Gue yang nyanyi. Nggih. Jangan. Babe mau nyanyi suaranya aja sember. Kagak mau kalah si Babe. Dengerin dulu, biar sember juga serak-serak baseh. Serak baseh. Ini bener-bener Babe mau nyanyi? Iya. Percuma dong gua dapat julukan dari nyak lo, buaya keromong. Oke, Bang. Oke, lo ya. Oke, Bang. Paling enak ya none kuaku ini. Makan nasi ya none dicoel-coel. Paling gak enak ya none punya bini. Udah cerewet ya none mulutnya bawel. Wel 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 bawel. Berhenti, berhenti. Bawel, bawel. Siapa yang bawel? Enggak, itu kan cuma syair lagu. Dasar babe mah anak sana gilenya. Ini lagi nih yang perempuan. Mau jadi apa? Mau jadi kembang latar lo? Hah? Ah, nyak. Segitu sewotnya. Masa ayah nyanyi aja kagak boleh? Ayah kan gadis Betawi. Boleh dong ikut ngelestariin kebudayaan sendiri. Boro-boro ikut pemilihan Abang None Jakarta. Nyanyi aja udah diomelin. Kagak bisa. Ngaji dulu noh, sono lempengin. Nur, nyanyi sih nggak apa-apa. Asal jangan tinggalin yang 5 waktu. Iya, ayah ngerti. Tapi yang begini-beginian nih, ayah kagak setuju. Ntar ayah bakar-bakarin lu ya. Ledek lu pada, ha? Pada ledek lu, ha? Enggaknya ini nih keterusan tangan. Awas lo ya. Awas lo ya. Misi Pak Haji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi Pak Haji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam lo. Kok buru-buru amat sih? Nggak nungguin ibu dulu. Nggak tahu nih, hati nggak enak aja nih. Kesian si Sidik nunggu kelamaan di rumah. Ada apa ya? Lo? Kita lihat yuk. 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 Was. Oke. Fatimah! Ma! Fatimah! Ya. Pok, Pok Fatimah. Pok, Pok Fatimah. Ada apa sih? Ini bang, si Manap kecelakaan. Hah? Motornya sambar taksi. Kecelakaan? Iya. Mati. Keadaannya sekarang bagaimana? Nggak tahu deh bang, bagaimana keadaannya. Yang jelas sudah dibawa ke rumah sakit, masih kelenger lagi orangnya. Mati. Aduh, ngapa ta, Jos? Kok nyikot-nyikot terus, lorot toh? Lu tuh bego ngomong dari tadi mati-mati melulu. Nyari siapa toh, Mas? Pok Fatimah. Wow, Mbak Fatimah. Tadi pergi sama temannya ngaji. Sekarang begini aja deh. Lu aja ke rumah sakit. Ke sana. Biar nanti kabarin Fatimah biar gua sama si Polo. Ya? Kalau gitu saya jalan duluan ya, Bang ya. Iya. Ambil sepeda. Sepeda. Iya. Lah, mbok naik motor toh, Bang. Bang Mamat tuh punya motor ditaruh di gudang nggak pernah dipakai. Ya, Cas? Iya. Lo ngerti? Hemat biaya, hemat energi. Udah lo jangan banyak ngomong deh. Hah? Lo ambil sepeda, lo boncengan berdua ke rumah Pak Ustadz. Ntar gua susul. Ya, ya. Ayo, ayo, Cas. Bapak sekarang belum sadar karena mengalami gegar otak yang cukup parah. Jadi Bapak harus dirawat dulu. Tapi boleh ditunggu kan Pak Dokter? Oh boleh, boleh. Nanti Pak Manap kita antar ke perawatan, Ibu boleh tunggu di sana. Silakan Bu. Meh, jadi kan besok si Titin kemari? Iya, Nyak. Kalau dianya bisa. Bagaimana? Lu udah ceritain sama si Titin kalau Nyak mau mungut bantu dia? Ah, Nyak malu-maluin. Biar aja Bang Mamat sendiri yang bilang sama si Titin. Bener juga, Mat. Besok kalau si Titin kemari, lu bilang deh sama dia, lu jatuh cinta gitu, ya. Aduh, Nyak. Kan dulu deh ayah bilang, ayah nggak pantas sama dia. Loh, Memangnya kenapa? Si Titin kurangnya apa sih? Ya nggak kurang apa-apa sih. Cuman ayah nggak naksir. Nggak naksir? Yang ini lu nggak naksir. Yang itu lu nggak naksir. Habis siapa yang lu taksir? Apa lu ngarepin si Manapati? Terus lu kawinin jandanya? Gimana, Mat? Apa mestinya yang ngebilangin si Titin? Ah, udah deh, Nya. Jangan ngomongin dia aja. Aja jadi pusing, puyeng tujuh keliling. Mau kemana lu? Sholat Isya. Alasan aja. Mak. Bapakku belum bangun sih, Mak. Bapak masih pengen tidur. Sidik doain Bapak ya, biar cepat sembuh. Ide sholat sana, ambil wudhu. Apa lu ngarepin si Manapati? Terus lu kawinin jandanya? Bapak nggak apa-apa. Sidik takut, Mak. Jangan takut. Sidik berdoa aja deh, Mak. Kagak usah pegang Bapak, ntar Bapak tambah sakit. Merdu ta? Merdu loh. Ganggu orang tidur aja loh. Lah turu terus kok. Ganggu orang senang aja. Turu meneh. Malah joget. Joget. Malah bobengan. Jantung bisa copot tuh. Ya. Lo ngomong mungkinan nggak keruanan aja lo. Entah kalau didengar orang jadi berabe. Lo pikir gue senang kalau si Manap meninggal? Bukan begitu. Yang gue pikirin nasib si Sidik. Jadi anak yatim. Siapa yang ngerawatin? Sama Fatimah. Bang Mamat tau? Ayo, apa aku sing rawat? Setan lo. Udah sana, ke kios kembang. Payah dah. Kerja dobel, tapi gaji senyong. Bentar-bentar nyiramin kembang. Bentar-bentar mandiin kambing. Udah gitu, TV hilang, gue disalahin. Beo lepas, gue juga yang disalahin. Ah, brengsek. Sos. Nyambut gawe kok ngedumel aja. Nyambut gawe itu mesti ikhlas. Biar dapat pahala. Pahala-pahala, diem loh. Hei, lagi asik semua ini malam ya. Terusnya lagi dari pangkalan ojek gimana yang ada di kios kembang nih malam kabarnya ya? Baik. Syukur dah emang kalau begitu. Tahu kok lo? Ya tahu dong gua. Belum tidur nih malam. Belum. Mikirin duit, apa mikirin cewek ente nih? Enak aja lo. Ngaku aja dah. Ayo, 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 tolong, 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 tulangnya. Wah, iki piye toh? Gua kemarin minta lutung. Lutung, lutung, tolong, lutung, tolong. Ada yang mau beranak? Yang beranak siapa? Ya perempuan masa gua.